Di antaro ore gode besi panah, ore menepo, jadi kito nok saing nge sapo? Ha, denge ore jua minyok bahu. Hambo nok jawak tok leh. Beyoh lah kalu buleh jawak. Hambo mau jawak yo yo. Jawak, kalu nok jawak keno dio duk tu. Hambo tengok tak dok dio masuk tepi. Ha, kok mau menepok lagi duk peluh duk berhenti. Pah nok saing nge apo? Ha, ni nok caro ni. Kito saing sakni tu di antaro kito saing nge ore jua minyok bahu. Ha, kalu kito saing nge ore jua minyok bahu, kalu baso yo nok jua lagi kito beraso nok beli minyok bahu yo, sabik bahu sedak. Sungguh betul. Pah kalu baso yo bui, tak dok keno royak, mek beri. Kalu yo tok se jua, kalu yo tok se beli, kalu yo tok se jua, yo tok se wi beri. Kalu kito duk tepi dio tu pun kito buleh tupe bahu sedak doh. Ni kito saing nge ore jua minyok bahu. Sungguh. Pah saing nge ore nepok, saing nge ore wak besi panah. Kalu dio jua besi panah tu kito nok beli doh. Nok wak namo tepuh menepuh tange. Pah kalu dio wi beri, tak dok nok jugok, tak dok paka. Ha, bekiro tengok. Pah kalu duk tepi dio tu biaso keno, biaso panah. Tapi doh po, ni ibarat kito besaing. Keno besaing denge ore ado ilmu. Keno besaing denge ore mengaji, kito jange kito besaing denge ore hok tak reti po. Baru nok herek kito sakni tu jadi molek. Dok, rasonyo. Nok saing nge hok jua minyok, itu besi panah tu. Tapi tengok, nok wak tekok pun tak agak. Mace ni panah, kito duk bateh gitu buleh tu sepatoh. Ha, hudoh-hudoh, oh, tok guru kito yo wi buke mudoh tu, kito duk ngaji 3 tahun buleh tu, itu wak nego. Tapi walau kato sepatoh pun asal ko ore sakni tu buleh ngambik manfaat. Cubo kito tengok padi beteng. Jadi dale bende, dale lupo, dale seluk beteng. Ha, padi, padi. Ini ibarat padi. Ha. Padi ni jadi dale seluk, jadi dale tepak cema. Tapi padi dio kisa tu jadi berah, dio kito tanok rebuh masok jadi nasi buleh mengenye peruk ore. Walau bendo hok jadi dale seluk pun dio buleh mengenye peruk ore, buleh kito gagoh wak ama. Ning lah beteng semelio-melio makhluk. Hok tu lah duk kato tu. Ha, yo kacau. Geno, geno jeng ni jubo-jubo. Aku ni habih doh soro, yo payah doh tu.